بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، цул тӀаьхьа. موعظة النساء, зударшна хьехам цӀе йолу Ӏабдурраззакъ бин Ӏабдул-Мухьсин аль-Бадрс яздина жайна доьшуш хьадогӀуш дара вай. Тахана вай деша долуш дерг керла дакъа ду. نصيحة وتهنئة. Хьехар дар а, декъал бар цӀе йолуш. تتأكد في هذا الزمان على وجه الخصوص. Къаьсттина хӀокху заман чохь гуттар а чӀогӀа тӀехь ду, يعني زمن الفتن المتكاثرة, хӀара фитнаш совдолуьйтучу хӀокху заман чохь, والملهيات المتنوعات, бес-бесара нах Ӏехош долу самукъанаш дац уьш а совдолу йолу хӀокху заман чохь, والصوارف المتعددات, тайп-тайпана адамаш дӀахьийзош долу хӀумаш дацара, диканах адам дӀахьийзош долу хӀумаш даьржина йолу хӀокху заман чохь. التي شغلت كثيرا من الناس عن الغاية التي خلقوا لأجلها. ХӀокху заман чуьра оцу нах Ӏехош долчу хӀуманаша, оцу фитнаша а, нах дӀахьийзош долчу хӀуманаша а адамаш галдаьхна, цунна дуьхьа АллахӀа шаьш кхоьллина йолчу Ӏалашонна тӀера. وأوجدوا لتحقيقها. И кхочушде аьлла, хӀокху дуьнен чохь АллахӀа шаьш кхоьллина йолу Ӏалашонна тӀера бохийна, хӀинца хӀокху заман чохь долу фитнаш дуй цара адамаш. Цундела хӀокху заман чохь гуттар а чӀогӀа тӀехь ду, декхар ду, الوصية بتقوى الله جل وعلا, сийлахь везачу АллахӀах кхера аьлла весет дар. وطاعته سبحانه, сийлахьчу АллахӀан муьтӀахь хила аьлла весет дар. ولزوم شرعه الحكيم, хьикмате АллахӀа даийтина долу шариӀат дуй, цунна тӀаьхьадаза аьлла весет дар гуттар а чӀогӀа тӀехь ду хӀокху заман чохь. ХӀунда аьлча نصحا للعباد, нахана хьехар дархьама а, نصحا للعباد, нахана диканиг лууш, диканиг дагадаийтархьама а, нахана диканиг лаийтархьама а, ومعذرة إلى الله تبارك وتعالى. Сийлахь везий, беркате волчу АллахӀан гергахь хьайн ворта кӀелхьаръяккхархьама, хьайн бехказло хилийтархьама а, нийса дерг айхьа дӀакхачийна хиларна. ويتأكد هذا الأمر في شأن المرأة على وجه الخصوص. И вай дуьйцуш долу хӀума гуттар а чӀогӀа къаьсттина тӀехь ду зудчун хьокъехь леладар. Вуьшта аьлча, зудчуьнга Делах кхера аьлла весет дар, зудчуьнга АллахӀан муьтӀахь хила аьлла весет дар, АллахӀа даийтина долу хьикмате шарӀ дуй, цунна тӀаьхьа яза аьлла зудчуьнга, зудчун хьехар дар дуй, иза гуттар а чӀогӀа декхар ду. لا سيما والتركيز في هذا الزمن عليها, хӀунда аьлча хӀокху заман чохь хӀума талхо лууш берш бацара, цара терго къаьсттина зудчунна йина ю. Къаьсттина зудчунна йина ю терго. مؤامرات تحاك. Зудчунна и галъяккхархьама дуьхьала беш берташ бу бусулба дин мостагӀаш. وخطط تدبر. Зударий талхорхьама царна дуьхьал хӀиттош паланаш ю. Телхинчу наха, мунепикъ наха, керста наха. ومآل ذلك إطاحة بحشمة المرأة وعفتها. Ткъа церан Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, зудчунна дуьхьал и паланаш хӀитточу хенахь а, зударшна дуьхьал цара и берташ беш, кечамаш бечу хенахь, церан палан хӀун ю? Церан палан дера ю, зуда юй, цуьнан дикалла яцара иза хӀаллакъян. Зудчун оьздангалла хӀаллакъян Ӏалашо ю церан. وسترها وحيائها. Зудчунна хьулъелла хилар дохо Ӏалашо ю церан. Зудчуьнгара эхь дӀадаккха Ӏалашо ю церан. وكرامتها وفضيلتها. Зудчун сий дожадар, зудчун бакъахьаралла йохаяр ю церан Ӏалашо. Дала Къуръан чохь боху: «والله يريد أن يتوب عليكم». АллахӀ шу тоба къобалдан лууш ву. АллахӀ шу шега а дирзина, шуна дика дан, шу тоба къобалдан лууш ву. «ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما». Амма шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа бозуш берш буй, царна шу гуттар а чӀогӀа Далла лууш тӀе дӀадовла лаьа, оцу харцхьаьчу некъан тӀаьхьа довла лаьа, хьарамчу некъан тӀаьхьа довла лаьа. «ويتأكد على المرأة خاصة». Дукха чӀогӀа декхар ду къаьсттина зудчунна тӀехь. «والأمر يعنيها بالدرجة الأولى». Уггар хьалха оцу зудчух хьакхалуш ду хӀара хӀума. Уггар хьалха оцу зудчун коьрта ду иза. ХӀун ду иза? «أن تتقي الله جل وعلا ربها». Шен Делах АллахӀах кхерар гуттар а чӀогӀа тӀехь ду зудчун. «وأن تعرف حقه عليها». Зудчун дукха чӀогӀа хаа дезаш ду шена тӀехь долу АллахӀан хьакъ хӀун ду. «وما أمرها سبحانه به». Зудчун хаа дезаш ду сийлахьчу АллахӀа шега дина долу омра дуй, и хӀун ду. «وما جاء عن الرسول الكريم صلوات الله وسلامه عليه». Иштта сийлахь волу элчанегара шена схьадаьхкина долу омранаш, шена схьадаьхкина долу хьехарш хаа деза оцу зудчун. Зудчун хаа деза Делан элчанегара хьадаьхкина долу «من توجيهات عظيمة». Цо дина долу коьрта весеташ, «وإرشادات مسددات فيها». Нийса хьехарш. Юха эр ду вай. «وأن تعرف حقه عليها». Шена тӀехь долу АллахӀан хьакъ довза деза зудчун. وما أمرها سبحانه به. Иштта сийлахьчу АллахӀа шега дина долу омра а довза деза цунна. وما جاء عن الرسول الكريم. ТӀаккха вай элчанегара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадаьхкина долу من توجيهات عظيمة, коьрта весеташ дуй, وإرشادات مسددات. ТӀаккха вай элчанегара хьадаьхкина долу нийса хьехарш дуй зудчун хьокъехь. فيها عفة المرأة. Нагахь санна цо уьш лардахь, цаьргахь зудчун оьздангалла ю. وعزها, оцу зудчун сийлалла а ю цаьргахь. وفضيلتها, оцу зудчун дикалла а ю оцу хьехаршкахь. وسعادتها في الدنيا والآخرة. И хьехарш лардарах доьзна ду оцу зудчун дуьненан а, эхартан а ирс. والمرأة الحصيفة العاقلة الناصحة لنفسها. Шена дика лууш йолу, хьекъал долуш йолу, кхетам болуш йолу зуда юй, لا تلتفت, цо ладоьгӀур дац, цо терго а йийр яц, لما يقوله الهمل من الناس. Диканца бала а боцуш болу нах буй, цара деш долчу къамелаша. Диканца цхьа а юкъаметтиг йоцуш болу наха деш долу къамелаш дуй, оцу къамеле терго а йийр яц хьекъал долуш йолу зудчо. ممن يريدون إضاعة شرفها, хӀунда аьлча и нах оцу зудчун ларам талхо лууш бу. وعزتها, оцу зудчун сийлалла йохо лууш бу уьш. وإنما تصوب نظرها لما جاءها عن الله. Хьекъал долуш йолу зудчо леррина шен ойла, шен кхетам тӀеберзор бу АллахӀера шена деанчунна. وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчанегара шена деанчунна. Кхетий, хьекъал долуш йолу зуда наха деш долчу къамелашка ладоьгӀуш хила езаш яц, динца а, оьздангаллица а бала боцуш болу. Хьекъал, кхетам болуш йолу зудчо ладогӀа а беза, терго ян а еза АллахӀа даийтинчуьнга, цуьнан элчано деанчуьнга. وفي هذا المقام أورد ثلاثة أحاديث عظيمة. Цундела хӀокху вай дуьйцуш долчун хьокъехь аса кхо ладаме, коьрта, сийлахь долу хьадис далор дара. صحت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. АллахӀан элчанегара бух цӀена болуш вайна схьадаьхкина долу. أدعو المرأة على وجه الخصوص, къаьсттина кхайкхам бо аса зударшка, أن تتأملها تأملا دقيقا. ХӀокху схьадалош долу хьадис, кхо хьадис дуй, церан кӀорге ойла яр. Кхайкхам бо ас къаьсттина зудчуьнга, أن تتأملها تأملا دقيقا. Цо кӀорге ойла яр. وتقف على ما اشتملت عليه من مضامين عظام. Кхайкхам бо ас къаьсттина зудчуьнга, цо тидо яр, ойла яр, оцу хьадисаша шайн чу лаьцна долу коьрта маьӀна дуй цунна. Хьалхара хьадис. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما. Бухарис а, Муслима а шайшина жайнахь далийна хьадис ду. И хьадис من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال. Абу СаӀид ал-Худрис дийцина ду. خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في أضحى أو فطر إلى المصلى. Цкъа АллахӀан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀурбан Ӏийд ламаз дечу хенахь, я марха дастар Ӏийд ламаз дечу хенахь аравелира, и Ӏийд ламаз деш йолу меттиг юй цига. فمر على النساء فقال. Ткъа ша зударшна уллехула тӀехволучу хенахь цо элира: يا معشر النساء تصدقن. ХӀай зударийн тоба, сагӀа луш хилалаш, аьлла цо. СагӀа луш хилалаш. ТӀаккха ша сагӀа ло хӀунда аьлла бахьана билгалдина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: فإني أريتكن أكثر أهل النار. ЖоьжахӀати чохь шу уггаре дукха гайтина шена. ЖоьжахӀати чохь берш шена гайтира, царна юкъахь уггаре дукха дерш шу дара. فقلن, тӀаккха зударша хаьттина вай пайхамаре: وبم يا رسول الله؟ ХӀай АллахӀан элча, зударий жоьжахати чохь уггар дукха хиларе бахьана хӀун дара? ХӀунда бу зударий жоьжахати чохь уггар дукха? قال, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: تكثرن اللعن. Цхьаъ делахь, цара неӀалш дукха боху. НеӀалш дукха боху, и хьалхара бахьана ду, алсам неӀалш кхайкхадо цара. ШолгӀаниг: وتكفرن العشير. Шайн майроша шайна дина долчу диканна баркалла доцуш хуьлу уьш. Цхьа уза, цхьа хӀума даза шайн майра уьш а, цкъа а дика ца дина ахь, цкъа а дика ца деана ахь вайна бохуш. ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن. Суна гина ма бац хьекъал эшний, дин эшний. Аша санна дин эшний а долу, хьекъал эшний а долу, аша санна дуьхьал цӀена ойла а йолуш, цӀена хьекъал долуш волу стаг вац, иза ойла дӀахьош. Аша санна чӀогӀа цӀена кхетам болуш долу адам дац, и шен кхетамах, цӀена кхетам болуш волу стаг шен кхетамах вогӀуш ца гина суна аша санна, аьлла цо. Шу санна хьекъал эшний, дин эшний долуш цхьа а цхьаъ ца гина суна, стаг шен хьекъалах, кхетамах вогӀуш. И хьалхара хьадис ду. ШолгӀа хьадис. وروى البيهقي في كتابه السنن. Имам Байхьакъис шен Ас-Сунан цӀе йолу жайни чохь дийцина хьадис ду, عن أبي أذينة الصدفي رضي الله عنه. Абу Удайна ас-Садафера, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, АллахӀан элчано элира аьлла: خير نسائكم, шу зударшха уггаре диканаш, хӀинца кхидӀа дагардийр долу куцаш дац, уьш шайгахь долуш берш бу. خير نسائكم, шу зударшха уггаре диканаш, الودود, шайн майрош буй, царна шаьш безийта бахьанаш лелош, иштта шайн майрошна дукха безаш берш бу. Ал-валуду, дуккха а доьзал беш берш бу. Ал-муватияту, шен майрошна муьтӀахь берш бу. Ал-мувасияту, шен майрачун дог оьцуш ерг ю, хаза къамел дарца, дика къамел дарца. Яъни дика зударий муьлш бу? Шайн майрошна шаьш безар болу бахьанаш леладеш, дуккха а доьзал беш, шайн майрошна муьтӀахь болуш, шайн майрон дог оьцуш берш бу. إذا اتقين الله, уьш АллахӀах кхоьруш хилчхьана. وشر نسائكم, уггаре а гӀо болу зударий, المتبرجات, шайн хазаллаш гучуйохуш берш бу. Духарца къовлабелла боцуш берш бу, المتخيلات, тӀаккха шайн хазаллашха дозалла деш, шайх куралла, дозаллаш деш шайн хазаллашха дуй, шайн хазаллашна тергонаш еш. ТӀаккха стегаршна шайн хазаллица фитна деш болу зударий бу. وهن المنافقات, уьш мунепикъ бу. Уьш мунафикъаш бу. لا يدخل الجنة منهن إلا مثل الغراب الأعصم. Иштта болу зударшха ялсамани чу кхочур болуш бац хьуна, кхин йолу къийгашна юкъахь когаш а, тӀемаш кӀай долу къийгаш. Мел кӀезиг хуьлу, оццул кӀезиг зударий бен. ЧӀогӀа кӀезиг хуьлу шу иштта йолу къийгаш. المتخيلات муьлш бу ма хаьа шуна, шайн хазаллех дозалла деш болу. ТӀаккха шайн хазаллаш гучуйохуш болу. Шайн хазаллаш гайта гӀерташ болу. Стегаршна фитна дан дезаш болу. КхоалгӀа хьадис. وروى النسائي في السنن الكبرى. السنن الكبرى цӀе йолу жайнахь ан-Насаис далийна хьадис ду. عن عمارة بن خزيمة بن ثابت قال. Ӏумара ибн Хузайма ибн Сабит дийцина. كنا مع عمرو بن العاص رضي الله عنه في حج أو عمرة. Муха а цкъа тхо хьаж дечу хенахь, я Ӏумрат дечу хенахь, Ӏамр бин ал-Ӏас ву, цуьнца нисделира. فلما كنا بمر الظهران. Марру Загьран олуш йолу меттиг юй, тхо оцци кхаьчначу хенахь, إذا نحن بامرأة, тхуна цигахь цхьа зуда гира, في هودجها, шен хӀавдаж чохь. ХӀавдаж хӀун ю? Эмкал юй, оцунна тӀе дуьллуш долу цӀийно ду-кх иза. Зуда оцу чу охьахаош, зуда къайлайоккхуш, нахана гуш ца хилийта. Оцу шен хӀавдаж, оцу эмкал тӀехь долу шен цӀийно чохь яра и зуда. واضعة يدها على هودجها. Шен куьг а, оцу хӀавдаж яцара, и ша чохь йолу цӀийнон дечиг тӀе а диллина. Гуш дерг куьг хилла цуьнан. Ша цӀийно чохь яра иза, гуш дерг куьг хилла цуьнан. فلما نزل دخل الشعب ودخلنا معه. Ткъа цо цигахь соьцучу хенахь Ӏамр бин Ӏас вац, иза цхьа чӀож долчу, цхьана меттиг чу вахара, тхо а дахара цуьнца чу. فقال, оццехь элира цо: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا المكان. Цкъа АллахӀан элчанца тхо хӀокху меттехь нисделлера. ХӀокху меттехь нисделлера тхо цуьнца цхьаьна. فإذا نحن بغربان كثير. Тхо кхузахь нисделлачу хенахь, чӀогӀа цхьа дукха къийгаш гулъеллера кхуза, цхьа дукха къийгаш яра. فيها غراب أعصم. Оцу къийгаш юкъахь ши тӀам кӀай болуш цхьа къиг яра-кх. Дуккха къийгаш яра, царна юкъахь ши тӀам кӀай болуш къиг яра, أحمر المنقار والرجلين. ЗӀоккхий, ши коггий цӀе болуш. Ши тӀам кӀай бара цуьнан, зӀоккхий, ши коггий цӀе бара. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха АллахӀан элчано элира: لا يدخل الجنة من النساء, ялсамани чу гӀур ма бац зударшха, إلا كقدر هذا الغراب مع هذه الغربان. Оцу къийгашна юккъехь оццул кӀезиг йолу и цхьа къиг ваьш, оццул кӀезиг зударий бен. Оццул дукха къийгашна юкъера и цхьа къиг, оццул кӀезиг зударий бен ялсамани чу гӀур бац. ورواه الحاكم في مستدركه وقال. Иза хьадис ал-Хьакима шен Мустадрак жайна дуй, оцу чохь даладо. Оцу Мустадрак жайни чу Хьаким кху кепара дийцина хӀара хьадис: واضعة يدها على هودجها. Оцу эмкал тӀехь долу шен цӀийно чохь йолу зудчо шен куьг дара оцу цӀийнон тӀе диллина. فيها خواتيم. Цуьнан куьйга тӀехь мухӀарш дара. Цуьнан куьйга тӀехь мухӀарш дара гуш. ورواه أبو يعلى في مسنده وقال. Иза хьадис Абу ЯӀла шен Муснад жайнахь далийна, цо аьлла: فإذا نحن بامرأة عليها جبائر، أي أساور في معصمها من ذهب أو فضة. Цигахь цхьа зуда яра, шен куьйга тӀехь деши дети хазарш долуш, хӀознаш долуш. وخواتيم, пӀелгаш тӀехь мухӀарш долуш. وقد بسطت يدها إلى الهودج. Ткъа цо шен куьг оцу шен хӀавдаж дуй, эмкал тӀе цӀийно, оцу чуьра арадаьккхина дара. Иза таханлерчу хьоле хьажа. أيتها المرأة, хӀай зуда. تأملي هذه الأحاديث الثلاثة تأملا عظيما. ЧӀогӀа леррина ойла е хьуна хӀокху кхаа хьадисе. ذكر النبي عليه الصلاة والسلام النار. Оцу кхаа хьадисехь пайхамара, عليه الصلاة والسلام, жоьжахати цӀе йийцина цо. وأخبر أن أكثر أهلها النساء. Цо оцу хьадисехь хаам бина, оцу жоьжахати чохь уггаре дукха хир берш зударий бу аьлла. وذكر الجنة, цул тӀаьхьа ялсамани хьахийна цо. وذكر قلة من يدخلها من النساء, ялсамани чу зударий чӀогӀа кӀезиг гӀур болуш хилар билгалдина цо. Жоьжахати йийцина, жоьжахати чохь уггар дукхах берш зударий хир бу аьлла цо. Юха ялсамани а хьахийна, оцу ялсамани чохь зударий чӀогӀа кӀезиг хир бу аьлла цо. وليس ذلك تقنيطا للمرأة من رحمة الله. И дац хьуна зудчуьнга АллахӀан къинхетамах дог дилийта гӀертар. АллахӀан къинхетамах зудчуьнга дог дилийта гӀертар дац хьуна. ولا تيئيسا لها من روحه. АллахӀан комаьршонах зудчун ойла йохаяр дац хьуна. وإنما قال ذلك عليه الصلاة والسلام. И дешнаш вай пайхамара аьлла ду хьуна: نصحا للنساء. Баккъалла а зударшна дика лууш, зударшна дика болх хила лууш. وتحذيرا لهن. И зударий ларбала лууш аьлла ду хьуна цо. مما يوجب سخط الله جل وعلا وعقوبته. Оцу зударшна Делан оьгӀазло хир йолчу хӀуманех а, оцу зударшна Делера Ӏазап хир долчу хӀуманах и зударий ларбархьама аьлла ду хьуна цо и дешнаш. ومما يفضي بالمرأة إلى دخول النار. Зуда жоьжахати кхачор йолу хӀума дуй, цунах и зуда ларъярхьама аьлла а ду хьуна цо. وإلى تلك العقوبات المذكورة في تلك الأحاديث. Оцу хьадисашкахь дийцина долу Ӏазапаш дуй, шена хир долуш долу хӀумаш оцу зудчо лела ца дайта оцу зудчуьнга, и зуда ларъярхьама, цунна хьехар деш, и Ӏалашъярхьама дийцина ду цо. أليس من الجدير بالمرأة. ДогӀуш дац ткъа, тӀехь дац ткъа, хьакъ дац ткъа зудчун, أن تقف وقفة صادقة, цӀеначу даггара саца а сецна, متأملة, ойла яр, في هذه الأحاديث, хӀокху хьадисашна. Декхар дац ткъа, хьакъ дац ткъа, оццул чӀогӀа цо кхайкхамаш беш, дика лууш, хьехар деш, и зуда ларъян гӀерташ, элчано дина долу хьехарш дуй, оцу хьадисашкахь цо дийцинарг дуй, хьакъ дац ткъа зудчо саца а сецна цӀеначу даггара церан ойла яр. ناظرة في سبب هذا الوعيد. Ойла а еш, оцу кхайкхийна долчу Ӏазапе. متجنبة كل ما يسخط الله جل وعلا. Массо а АллахӀ оьгӀазвоьдуш долчу хӀуманех юха лара а луш. وقد نص عليه الصلاة والسلام على السبب الأعظم. Оцу шен къамелехь пайхамара, عليه الصلاة والسلام, билгалдина уггаре онда бахьана. والبلية الكبرى, уггаре боккха бала. التي أوجبت لكثير من النساء لتلك العقوبة. Зударшна и Ӏазап хуьлуш долу. Яъни, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, шен къамелехь билгалдина, уггар онда, уггар боккха болуш болу бала, зударшна и бахьана и Ӏазап хир долу. ألا وهي, и хӀун бала бу? Дера бу, التبرج والسفور. Зударий берзина бовлар а, шайн тӀехь духар доцуш лелар а, шайн меженаш гойтуш лелар а, والخيلاء, шайн хазаллех дозалла куралла деш уьш лелар а, وممارسة تلك الأعمال, цара иштта долу хӀумаш леладар а, على فتن الرجال, стегарий галбан гӀерташ, стегаршна фитан дан гӀерташ. حتى قال, пайхамар аьлла, عليه الصلاة والسلام, шен къамелехь: ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن. Шу санна, хьекъал эшний, дин эшний цхьа а гина ма вац суна, хьекъал кхетам болуш волу стаг, хьайре веш, оцу шен кхетамах вогӀуш, и талхош, цунна фитан деш. Аьлла цо. فالمرأة العاقلة تربأ بنفسها. Хьекъал долуш йолу зудчо ойла йо, сагатдо, бахьанаш леладо, أن تكون بهذه الصفة, оцу куьцара хила гӀерташ, وأن تكون بهذه الحال, оцу хьолехь хила гӀерташ. ХӀунда? خشية أن تبوء يوم القيامة, къематдийнахь ша ца ерзийтархьама, بتلك العاقبة الوخيمة, оцу халчу Ӏазапе, والنهاية الأليمة, оцу лазамечу чаккхене ша ца кхачийта, хьекъал долу зуда яцара, хьаял, والمرأة العاقلة, хьекъал долу зуда юй, цо تربأ بنفسها, шен дола до, шен дегӀ лардо цо, шен дегӀан меженаш ларйо цо, أن تكون بهذه الصفة. Оцу хьадисехь пайхамар дийцина долу куцаш долу зударий буй, царех ца хила гӀерташ. Хьекъал кӀезиг долуш болу, дин кӀезиг долуш болу, шайн меженаш гойтуш лелаш болу. وأن تكون بهذه الحال. Оцу хьадисехь бийцина болу зударий буй, церан хьолехь ца хила гӀерташ. ХӀунда? خشية أن تبوء يوم القيامة, ша къематдийнахь ерзан кхуьйруш, بتلك العاقبة الوخيمة, оцу халчу Ӏазапе, والنهاية الأليمة, оцу лазамечу чаккхене. وتأملي رعاك الله. АллахӀа Ӏалашйойла хьо, хӀай бусулба зуда, ойла ехьа. لما رأى عمرو بن العاص رضي الله عنه تلك المرأة في ذلك المكان. Ӏамр бин Ӏасан, АллахӀ реза хуьлийла цунна, и зуда оцу меттехь гинчу хенахь, оцу метте, яъни шен хӀавдаг чохь ю-кх, шен цӀийно чохь ю-кх, оцу чуьра араяьлла а яц и, مبرزة يدها, шен куьг хилла цо оцу чуьра арадаьккхинарг. مبدية محاسنها, гучуяьхна хилла цо шен куьйга тӀехь йолу хазаллаш, من ذهب, деши а, وحلي في يدها, шен куьйга тӀехь йолу кхин йолу хаза хӀуманаш, واضعة يدها على هودجها, оцу ша чохь йолу цӀийно дац, оцунна дечиг тӀедиллина хилла цо шен куьг. تذكر وعيد النبي صلى الله عليه وسلم للنساء. Оцу зудчун куьг гинчу хенахь Ӏамр бин Ӏасан дагадеана-кх Делан элчано зударшна кхайкхийна долу Ӏазап. Зударшна кхайкхийна долу Ӏазап. И куьг ган ма гиннехь Ӏамр бин Ӏас сахьаби ву, цунна дагадеанарг хӀун ду? И куьг гучудалар и Ӏазап догӀуш долу бахьана ду аьлла, иштта ойла йина-кх цо. فكيف به لو رأى كثيرا من الناس في هذا الزمان. ТӀаккха Ӏамр бин Ӏасан хӀокху заман чохь болу зударий гича хӀун хир дара аьлла хета. И куьг бен оцу зудчун гучудаьлла доццушехь, Пайхамар оцу хьадисашкахь Ӏазап кхайкхийна болу зударий и зуда ю аьлла, и пайхамар Ӏазап дагадеана цунна, иштта хазалц гучуйогӀуш берш бу уьш аьлла. ТӀаккха хӀокху заман чохь волу зударий гича, Ӏамр бин Ӏаса элира. ХӀунда аьлча في سفور وتبرج, хӀокху заман чохь тӀехь духар доцуш, берзина, меженаш кхуьссуш, егга хазаллаш а гойтуш лелаш бу. وتجمل وتزين, кечбелла, хазбелла лелаш бу хӀокху заман чохь зударий. وتعطر, шайн мел толо тӀе Ӏатарш йиттина, хаза хьожа хӀумаш йиттина лелаш бу. وإظهار للمحاسن في صور مزرية, вочу суьртехь, ирчачу суьртехь шайн хазаллаш яцара уьш гучу яха лелаш бу. أفلا يتقين الله, АллахӀах хӀунда ца кхоьру те уьш? أولا يخشين الوقوف بين يدي الله تبارك وتعالى. Сийлахь, везий, беркате волуш АллахӀан хьалха шаьш хӀитта безаш хиларх кхера хӀунда ца кхоьру те уьш? فماذا ترجو المرأة؟ Зудчо стенга сатуьйсу техьа, мича хӀумане сатуьйсу техьа цо, سواء في دنياها أو في أخراها, дуьнен чохь хуьлийла иза, я эхартахь хуьлийла, яъни мича хӀумане сатуьйсу техьа зудчо, عندما تتبرج, ша ерзина яьлла лелачу хенахь, шен меженаш гойтуш лелачу хенахь, мича хӀумане сатуьйсу техьа? وعندما تبدي زينتها, шен хазаллаш гайта а гойтуш ша лелачу хенахь. وعندما تخالط الرجال, къаьхкаш йолчу божаршна юкъа йолуш ша лелачу хенахь, мича хӀумане сатуьйсу техьа цо? وعندما تعمل قصدا على فتنتهم, хууш а и стегарий галбаха, царна питана дан ша лелачу хенахь, хӀун Ӏалашо йолуш лела техьа и зударий? ولفت أنظارهم إليها. Яъни мича хӀумане сатуьйсуш лелаш ю техьа и зударий, зуда дон кечъян аьлла, и божарий шега хьовсийта гӀерташ? أي خير ترجوه بمثل هذه الأعمال؟ Иштта долу хӀумаш оцу зудчо лелийча, яъни мича дика хӀумане сатуьйсур ду цо? Мичахь ду дика хӀума цо сатийса? وأي فضيلة تؤملها؟ ХӀун бакъахьаралла хир ю цунна? ХӀун дикалла хир ю цунна цо и хӀума лелийча? إنه والله الخسران العظيم. АллахӀах дуй ма бу ас, баккъалла иза дакъазло ма ю иза. Яъни эшам ма бу иза. والشر الكبير, доккха вон ма ду иза. والبلاء المستطير, йист йоцуш баьржина болу бала ма бу иза. أما المرأة العاقلة, амма хьекъал долуш йолу зуда юй, кхетам болуш йолу зуда юй, فإنها بعيدة كل البعد عن هذه الأعمال. Иштта долу хӀума шегара дийлийтарх гуттар а чӀогӀа ларлуш хуьлу. И тайпа хӀумашах чӀогӀа гена йолу иза. خائفة من الله رب العالمين ذي الجلال والكمال. Сийлахьчу, кхачамечу Ӏаламийн Дела волу АллахӀах кхоьруш хуьлу хьекъал долу зуда. حريصة على طاعة الله, АллахӀан муьтӀахь хила гӀерташ къахьоьгуш хуьлу хьекъал долуш йолу зуда. ونيل رضاه, сутара хуьлу хьекъал долуш йолу зуда, АллахӀ реза хилар дуй, и шена даккха гӀерташ, цуьнга кхача гӀерташ. ولتتأمل المرأة في هذا المقام. Цундела оцу тӀехь зудчо ойла хӀунда ца йо техьа? ХӀинца хьадис дийца валар. Ойла езар зудчо, боху цо, ما رواه الإمام أحمد في مسنده. Имам Ахьмад вуй, цо шен Муснад жайни чохь дийцина долчу хьадисана. عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه. Ӏабдуррахьман бин Ӏавф дуьйцу: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира. Яъни, хӀокху хьадисан ойла ма еза зудчо. إذا صلت المرأة خمسها, нагахь зудчо шена Дала фарз дина тӀедиллина долу пхи ламаз дахь, وصامت شهرها, нагахь санна цо Рамадан бутт кхабахь, وحفظت فرجها, нагахь цо шен бехке меттиг, Ӏаврат ларъяхь хьарамлонах, وأطاعت زوجها, нагахь зуда шен майрачун муьтӀахь хилахь, قيل لها, оцу зудчуьнга эр долуш ду къематдийнахь: ادخلي الجنة من أي أبواب الجنة شئت. Ялсаманин неӀарш хьайна луъу неӀарехула ялсамани чу гӀо аьлла. فهنيئا للمرأة المسلمة, мел хаза кхаъ бу-кх бусалба зудчун, هذا الموعود الكريم, хӀара сийлахь йолуш йолу ваӀда. Обещание олу цунах. والفضل العظيم, хӀара йоккха комаьршо. Яъни, мел йоккха хазалла, тӀаккха дикалла, ирс ду-кх оцу зудчун, мел боккха кхиам бу-кх оцу зудчун, хӀара йина йолу сийлахь ваӀда ю иза. عاشت حياتها مطيعة لله, иза хӀокху дуьнен чохь яьхчахьана АллахӀан муьтӀахь йолуш, ممتثلة أوامره سبحانه, сийлахь везачу АллахӀа дина долу омраш кхочуш а деш, مبتعدة عن نواهيه, АллахӀа ца магийна долчу хӀуманах гена а йолуш. فإن عاشت حياتها كذلك, нагахь санна дуьнен чохь иштта АллахӀан муьтӀахь йолуш яхахь, فإنها تعيش عيشة كريمة, баккъала а цуьнан сийлахь долу дахар хир ду, وحياة طيبة, томехь долу, аьхна долу дахар хир ду цунна. ولها يوم القيامة موعود كريم, цул совнах къематдийнахь цунна йина сийлахь ваӀда ю. وفضل عظيم, цунна ваӀда йина йоккха комаьршо а ю. وذلك برضا الله جل وعلا عنه, иза сийлахь веза АллахӀ цунна реза хир волуш хилар ду. ودخولها جنات النعيم, цо иза ниӀмате йолчу ялсаманинаш чу йогӀуьйтур йолуш хилар ду. ونجاتها, иза кӀелхьарйийр йолуш хилар ду, من عذاب الله تبارك وتعالى, сийлахь везий, беркате волчу АллахӀан Ӏазапах. أما إذا اغترت المرأة بزخرف الحياة الدنيا, амма нагахь санна зуда ӀегӀалахь хӀокху дуьненан дахаран хазаллашха, وفتنها المتنوعة, хӀокху дуьнен чуьра тайп-тайпана долу фитнашна и тӀаьхьахӀоттахь, ولهوها الباطل, хӀокху дуьнен чуьра харц ловзарех и ӀегӀалахь, وزيفها المنصرف, хӀокху дуьнен чуьра дӀадер долуш долу фальшивый хазалла яц, цунах и ӀегӀалахь, فإنها تفتن في دينها, иза шен дин тӀера галъер ю. ويضيع منها خلقها, цуьнан гӀиллакхаш телхар ду. وتذهب عنها عفتها, цуьнан оьздангалла йовр ю. وتترحل عنها الأخلاق والقيم والآداب, цунах гена довр ду хаза гӀиллакхаш а, мехала хӀуманаш а, оьздангаллаш а. ولهذا فإن على المرأة المسلمة, цундела бусулба зудчун тӀехь декхар ду, أن تتقي الله جل وعلا, сийлахь везачу АллахӀах кхерар, وأن تحافظ على طاعة الله, АллахӀан муьтӀахь йолуш чекхъялар, وأن تمتثل أوامره جل وعلا, сийлахь везачу АллахӀа дина амранаш лардеш кхочушдар. وأن تبتعد كل البعد, бусулба зуда ницкъ ма-кхоччу гена яла еза, ларъяла еза, عن أسباب الزيغ والانحراف, тилар бахьанашха а, талхар бахьанашха а, ша тилар чу гӀур йолу бахьанашха а, ша тилар телхар йолчу бахьанашха. وعلى أولياء الأمور, иштта зударийн верасаш буй, зударийн дай буй, царна тӀехь декхар ду, أن يتقوا الله في نسائهم وبناتهم, шайн зударийн, шайн йоӀарийн хьокъехь АллахӀах кхерар. Шайн зударий, шайн йоӀарий буй, церан хьокъехь АллахӀах кхоьруш хила беза уьш. وأن يحققوا القوامة فيهم, кхоччуш зударший, шайн йоӀарий дола дан деза цара, Ӏуьналла дан деза цара. بحسن رعايتهن, дан ма-дезара, хаза церан дола а деш, وتمام تأديبهن, кхоччуш царна гӀиллакх-оьздангалла а Ӏамоеш, وأخذهن بآداب الشريعة, цаьрга шариӀатан гӀиллакхаш дац уьш лардойтуш, وضوابطها القويمة المستقيمة, иштта шариӀатан нийса а, мехала а долу баххаш дуй, оцу тӀехь и зударий латта а беш. والمرأة ضعيفة, зуда гӀийла хӀума ю. والتأثير فيها سريع جدا. Зудчун хӀуманах асар чӀогӀа сиха долу. Зуда галъяьлла кечъелла Ӏаш хӀума ю. تسمع عبارات مغرية. Цхьацца Ӏехош долу къамелаш хеза цунна, зудчун. وكلمات مزينة. Хаза деш, олуш долу дешнаш хеза цунна. وألفاظا فاتنة. Фитне хабарш хеза цунна. وأقوالا. Цхьацца олуш долу хӀуманаш дац уьш хеза цунна. يدعى أنها من باب النصيحة لها. Оцу зудчун хьехар до шаьш бохуш, дуьйцуш, олуш. Дегаш дуй? Зудчун хьехар до шаьш бохуш, дуьххьара дӀа а буьйлий, божарша шайга деш долу, хаза дина къамелаш, Ӏехош долу къамелаш дац уьш хеза оцу зудчун, зударшна. Божаршка питане хабарш, къамелаш хеза царна. فتفتن بذلك كله. ТӀаккха оцу дерригенах Ӏехало и зуда, оцу фитнан чу йоьду-кх и. لكن على المرأة أن تكون يقظة فطنة. Цундела зуда юй иза чӀогӀа сема хила езаш ю, чӀогӀа ладоьгӀна, чӀогӀа терго еш хила езаш ю. وأن يكون بين ناظريها مخافة ربها. Оцу зудчуьнга хьош берш буй, уьш а оцу зудчун хьокъехь шайн Делах кхоьруш хила безаш бу. وأن يكون بين ناظريها مخافة ربها. Оцу зударшка хьоьжуш болу нах буй, зударша шайга бӀаьрг беш цаьрга хьоьжуш болу, уьш шайн Делах кхера беза. وتذكر الوقوف بين يدي الله عز وجل. Оцу зударшка хьоьжуш, цаьрга хаза къамелаш деш уьш Ӏехо гӀерташ берш буй, цара шайн дагадаийта деза, сийлахь везачу АллахӀана хьалха шаьш хӀитта дезаш хилар. وأن الله عز وجل سائلها عما جاء في كتابه. Оцу зударшна хаа деза, сийлахь везачу АллахӀа шайга хоттур долуш дуй, шен сийлахь долуш ша доссийна Къуръан дуй, оцу чохь ша царна баийтина болу хьехамашах лаьцна. وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. АллахӀа зударшка хоттур долуш ду, шен пайхамаро, цуьнан суннатехь зударшна даийтина долу хьехамаш а, хьукманаш а, зударшна тӀедехкина долу хӀумаш дуй пайхамаран суннатехь, уьш а зударшка хоттур долуш ду. وعليها في هذا المقام. Иштта хӀокху вай дуьйцуш долчу хӀуманна хьокъехь чӀогӀа коьрта ду, зудчун тӀехь декхар ду, أن تكثر من الدعاء. Дукхе-дукха доӀанаш дар. Дуккха доӀанаш дан деза зудчо. وأن تلح على الله جل وعلا. Юха-юха а доьхуш, къар ца луш, АллахӀе доӀанаш деш деха деза оцу зудчо, أن يحفظها من الفتن, ша фитнашах ларъяр. وأن يستر عورتها, шен Ӏаврат, шен бехке меттиг ларъяр. وأن يؤمن روعتها, ша кхерамах хьалхаяккхар. وأن يحفظها بما يحفظ به عباده الصالحين. Ша АллахӀе ларъяр деха деза цо, АллахӀа шен дика лайш ларбеш долчуьнца. فالدعاء مفتاح كل خير في الدنيا والآخرة. ХӀунда аьлча деш долу доӀа дуьненахь а, эхартахь а массо а дикан догӀа ду. ومع الدعاء, иштта и доӀанаш деш, تبذل الأسباب النافعة. Зудчо оцу тӀе пайде долу бахьанаш дац, уьш лело деза. Декъа доӀанаш деш Ӏад Ӏа ца еза. ДоӀанаш дан деза цо, пайде долу бахьанаш лела деза цо, хӀунда للسلامة, маьрша ялархьама, والنجاة والخلاص, кӀелхьара ялархьама, والفكاك, ша лаца ца лацийтархьама, من تلك الأمور المهلكات, оцу хӀаллаквеш долчу хӀуманашка а, хӀаллаквеш долчу гӀуллакхашка а. Оцу тӀехь таханлера дарс вай дерзадо. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.